ya tshwana le Jesu. Hallelujah. Ke rata ho dumedisa lelapeng la le tlhoko ka lebitso la Morena Jesu. Amen. Amen. Nna ke moruti morate sekete. Ha ke le Zambela ke tsebe ke re ke tswa kae. Amen. Amen. Bana ke le radio ke re ke tswa Zambela. Ha ke le Zambela ke re ke tswa hona mo. Amen. Hallelujah. Whether wa rata ha o rate. Dintho tse bohloko o ntso tlo kopana le tsona. Yes, sir. Amen. Whether wa rapela kapa ha o rapele. Heaven. O ntso tlo kopana le tsona. Heaven. Hallelujah. Kotsi ke o kopana le tsona o soka o kopana le yena. Ruti. Heaven. Moapostola Paulos o re re se galla jwalo ka batho ba senang tshepo. Yes, sir. Yes, sir. Kore kaofela ntse re tlolla ba ona le dillo tse di na le mekgahlelo. O na le sello sa hopelessness. Ba ona le sello sa tshepo. Yeah. Amen. Ai. Heaven. Ore ha ke utlwisisi ntho e ke e hlahetseng mara ke tseba ya bitsitseng. Yes, sir. Yes, sir. Ke bo madimabe o phela lefatsheng lena o sena modimo. Oh, banna. Oh, banna. Hobane dintwa tsa bophelo di batla ya ka o lwanelang. Hallelujah. Bebeleng o tsire ho na le nako ya ho tswalwa, Yes, sir. ho na le nako ya ho shwa. Amen. Now nako ya ho shwa ntse tlo fihla. Amen. Mara ko yo fihlela o le kae. Hey. Hey. Se hloho ko o shwa o sa tsebe ya ho shwetseng. Ruti. Lefu Hallelujah. tsenene ya hao e kae. No. Tsenene ya lefu E kae? ke sebe. Ruti. Sebe se sen lefu le senang sebe le tshwana le sethunya se senang dikulo. Oh, banna. Ai. Banna. Se kotsi mara sena kotsi. Bana sena ntho e se ka o bolaya ka yona. Yeah. Yeah. Now, modimo ha o pholosa, ha emisi go tlo shwa, o etsa go shwe a stingless death. Amen. O shwa lefu le se le sena tsenene. Hallelujah. Yeah. Ntho e le o tla batho ka mora lefu, a se modimo ke sebe. Oh, way. Hobane tsenene ya lefu ke sebe. Seo Morena Jesu a ileng a fetoha sona. Amen. Kung Morena Jesu a ba mo hlaba ka tsenene, kanthi yena o nka tsenene. Hey, man. Bishop. Tsenene ya lefu ke sebe. Jesu o kena lefung a lontsha lefu tsenene. Yes, sir. Muruti. Yes, sir. Jwale re shwa lefu le shweleng. Heaven. Hallelujah. Heaven. Hobane re shwetse. Hallelujah. Bishop. Hallelujah. Moapostola Paulos o re ho nna ho phela ke Kriste. Mara ha o ka etsahala ho ke shwe ke leruo. Jwale rona we are beneficiary either way. Hallelujah. Yeah. To live is Christ, to die is to gain. Hey. O re moapostola Paulos ha ngola ba Korinte. O re mohlang motlotlwane o For sure. o yentsweng ka matsoho. Yeah. Hey. O helehang. Yeah. Bibele ha ya re jwetsa hore o tlo heletswa ke eng. Emeng e heleletswe ke flu. Hey. Sure. Motlotlwane wa heleng. Heaven. O mong ba re o tsuile fela motlotlwane wa heleng. Ay, man. Bishop. O Bishop. mong o helilwe ka accident. O mong o heleletswe ke kulo. Ha re na control ya ntho e tlo heletsa motlotlwane. Empa re na le control ya tlo sala. O re na le le ahe. Ay. Le sa ahong ka matsoho. Ay, man. The bishop. Ho kotsi o sebeletsa motlotlwane ona fela o sena ntho engwe ka mora ona. Apostola Paulos o fita kerekeng ya Korinthe, ho na le qwaketswano ya tsuo ya bafu. Ba bang ba re bafu ha ba tlo tsuwa. Ya ba moapostola Paulos o bua ntho ngwa re molloko o soto ha kakana. Ha e ka ba bodumedi ba rona fela ke ba bophelo bo.
Ha eka ba wa phela fela mo sosolo philela bophelo bo o suto. Ho na le bophelo ka mora bophelo bo. Mara bophelo bo kankane bo phelelwa bophelong bo kankane. Amen. Batho ba bangata re sebeletsa modimo ba re senya nako ka dire save nako. Amen. Bishop. Hallelujah. Amen. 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 Re save nako. Hallelujah. Buka ya Genesis 21 e re Bibele ha Abrahama ase ashwele. Take 21:11. E re modimo ana a hlonolofatsa Isaac. Yes, sir. Tshwara mantswe ao. Lefu la Abrahama ha se pheletso ya hlonolofatso. Amen. Modimo ha personal o generational. Glory. Ha o keta o shwa Abrahama Isaac o ntso tlo hlonolofala. Amen. Because o shwele ntata o ha wa shwa modimo wa hao. Hallelujah. Hey. Rera muruti. Ke kopa le lapele na re tsebe go tlhonolofatso yona ntse le active. Amen. E re ka mele kaofela. Amen. From generation to generation, you have been our hiding place. Ka mengwaga le mengwaga o nnile wa ba setshwarelo sa rona. Metlhonolofatso ya hao ha e felle ho Moshe. Ka lefu la Moshe, modimo o fitla ho Joshua o re mohlanka wa ka Moshe o shwele, mara leeto la tswela kanana le so fele. Batho ba bangata ba nana ha Moshe a shwa ho shwele modimo, ha wa shwa modimo ho shwele mohlanka wa modimo, but the journey to Canaan is still on. Re ka mele kaofela ke tlilo phatlalatsa le lapeng lena hore ditoro tseo le lapa lena le ne le na le tsona di ntse di tlo tswella, ditabatabelo di ntse di tlo tswella hobane ya re tshepisitseng yena wa tshepagala. Ke ka hoo Job a re ke hlaile le pera mara ke a tsela. Amen. My God. Lebish. Amen. My God. Hallelujah. Dintho di tu ho jane Job a sa tsebe molopolli o na tlo spenda nako a meditate ka lepega ne ke be le mmolaile. Mara ka baka la go tseba molopolli o tlosa mahlo nthong e mo hlaileng o sheba ya mo bitsitseng. Hallelujah. Yes, sir. Yes, sir. Barantua Daniel o Babylona. Babylona ke tulo ya confusion. Ke tulo ya moferefere. O hla a decree ya Mamede le Maperse. How can we go to talk ya Mamede le Maperse, which means it's a decree that can never be challenged. Hey. Ke ntho e sailweng hore ha ino fetoha. Empa e ke Bibele anka leeto a ya ka phapusing e ka hodimo. Yeah. So ke go na le modimo sena phapusi e ka hodimo. O tlamehile o mene le phapusi e ka hodimo mathata. Yo ye mang o yona ha dintho di uthatafala. Amen. E o mosadi a la kopa re ha re etsetse monna eno wa modimo phapusi e ka hodimo. Mo hlaile lefu re tseba go ba fu re ba be a kae. Hey. Mathata rona hohle mona bana re na phapusi. Hey. E re Bibele a palama ka hodimo a bula festere. Yeah. Yeah. Ke kopa le re amen. Redna. A sheba Jerusalem Hey, man. a ntse a le Babylona. Wena bothata ko o emetse o tswa Babylona, bona Jerusalem o ntse o le Babylona. Ha ke tlo etsa go mona o ka ga ona lefu mara ke tlo bula festere. Hallelujah. Or there is another place beyond this place. It's a place of hope. Yes, sir. Are hanka o lebala ha ke hane ke lemetse mara ke kopa ke se ka o lebala. Hey. Aya mahlo ma se ka dumela ntho re le maditseng re lebatse re bitsitseng. Glory. Hallelujah. Wa tseba Daniel o na lo etsa ka moreng o na lo fehla seleka. Hey. Ha ke tsebe batho ba batla go ba covered mara ba batle o ba in the covenant.
Shimano wa kona reka man lesedi ya re na le kolopata tse di nne di etsa raisisi tsa utlwa tshena e ka morao ka e di bimela tse di tsa yo tsa di bua manye wa oa ha re sieng kolokoto se bona batho ba itsheka monate wa o na go hulana le lentho le ke a ga e keta o tloa ka ntidi phakwe di emetse e tloa tsa fitla tsa jame kokotlo wele ha ba se ba botsa yena ye setseng ba wena o bane o sa hana ka mokokotlo go se ka fana ka ntho o ifueng ka baka la boima. Amen. Ke la poloso na kongwe ka ge boima na kongwe ka ge ya o disadvantage e ka ge o etse ka ge o domkoponyana e ka ge o slow learner mara e jara e tla o jara. Hallelujah, e jara ka tsatsi la leng e tla o jara. Yes, sir. Hey. O mshwana wa ka ga bua ga diong a re Jesu ha ya golgota o ra tsamaya dola gose a jere sefapana mara ha fitla golgota sa mo jara. Twanele ba wa emathela kereke mahlomo ke hona e tlo jara jwa. Hallelujah. Ke ka o mo apostola Paulos ya ha ngolla ba Korinte o re hobane polelo ya sefapano ke bohlanya ho ba timela empa ho rona ke matla ba ratuwa ntwena ke matla e ka re ya sokodisa mara re ruta o sokoloma. Hallelujah. Now you will understand that if death never passed over, but there is a hovering over. There is a hovering over. Ha dumelletse le fulike no re mara ke tabalelo. Ke ka ho mo pesa le mere le hanka tsamaya gohlo ha una se profito se ka etsang o divert gohlo ke yona ye o ruta modisa o keke wa tseba botshepehi ba modisa ha o sena ntho tse batlang ho lematsa. Amen. Bishop. It's a ka sheno modimo tla nna e etse ntho na tlo etsa. Yes, sir. Yes, Tena sir. si full stop oye ke khoma Alright. wa tseba hobane Jericho e nena le marako modimo na batla o ruta batho go pele o kena nthong ya moya o tlamele o ge moya. James wa tseba o ke clap ya rona e ja di clap e re favor ile tsa masakha la o ka ba wa e rata ha o le mane ka fofozela o ke wa letsa fofozela o tloa starting minute o fela game fela o tlamele o e tlose a se o ngadile o ga moya Again. o ke go motho fela re ranga sa rapele o tlamele o ga moya o tla utlwa hore ha o sa ge moya o tla utlwa sound ya change o tla utlwa o so tswa nthong mo sa itsebe go bane o hanne o ga moya. Now hatlentle maemo a tjena lefu ke nako hore everyone must stop and reflect. Sure. Se re na le mentality ya hore re tla tla re lo pata batho kanti re tlo hopotswa go le rona re tlo pata. Hey, my Bishop. Hey, Bishop. I'm sorry. So ile na le diwashinyana tsa teng mesinyana ha o ya o pata le ba lo wena o tlo pata aga o ke go aya o lo pata o sna mo ipatile. Hey. Jesu Kriste ke more Amen. a modimo a tshedise le lapa le Amen.
a nna tswele pele a hlonolofatse lelapa. Ditshepiso tsa hae ha di fetolwe ke maemo. Se a se buileng pele ho lefu o ntse se bua le ka mora lefu. Ha e ntho e le ka etsa modimo a tjhentjhe confession. Hape modimo ebile mmupi re mo tsebile ha o no sena sebopeo. E re lefatshe le sena sebopeo ga mo tseba ile mmupi. Ho ba la ka e thola e bopuena re tla tseba jwang wa bopa. Sure. That is why how Kenya Shadraka le Meshaka la Abednego ka hara sebupi ba tsamaya le mmupi. Hallelujah. Muruti skitu arena. Sebupi sena se keke sa re etsa letho re na le mmupi. Di ka ho Nebukadnezar a hlodisa re ke ne ke kentse batho ba bararo. O sentse le ka number yo o ikentseng. Kenya batho ba boraro jwang ba tsamaya le boraro. And obesa mollo ha sevena jwang le nomoro ya bona ya phethahalo. Hallelujah. Re a leboha modimo a le tshedise. Me ke tsebe ntate tsa me di tla hlaka hore le mosebetsi kwaneng kapa ke Saturday. Ako e hlalose e ra re tsamaya mona bere o ka ithola molaetsa fela tsa bosiu. Yeah, ba tlo bua Tuesday ta utlwa Labraro. Now Bazalon Labraro will have the message and then we will know. Hallelujah. Amen. Can we bow our heads and we pray? O nilo ba se tshabelo sa rona ka mengwaga le mengwaga e sale o le modimo lefu le soka le ba teng mathata soka e ba teng ba o tshepileng ba keke ba swaba ba keke ba hlajwa ke dihlong le tlile tulong ena jwalo ka metswalle ya Jobo eo bebele re metswalle ya Jobo ha e utlwa se mo hlahetseng ya ba ya mo phallela e ema le yena re tlo ema le ngwana bo rona re ntse e le modimo o ntse a halalela le ka lefu la morena o sia se ha tlowe troneng o dutse troneng o busa ka o sa feleng borena ba hae ke bo senang khutlo ntate re a leboha tshedisa lelapa lena boyo hallang kena dipelong tsena tse batang o di tukise ka lerato re o tshepile hobane wa tshepahala lebitso la ntate lebitso la mora lebitso la moyo halalelang. Amen.